ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 18 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 18 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯠꯄꯗꯧꯅ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯨꯔꯥꯏꯒꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯠꯂꯦꯗ꯫ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯂꯧꯍꯩꯕ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯞꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯁꯥꯡꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯗ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯔꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯒ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯍꯤꯀꯥꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯅꯕ ꯃꯌꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯇꯪ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯍꯨꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯆꯩꯅꯄꯨꯡꯕꯨ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯇꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯂꯧꯍꯩꯕꯒ ꯂꯧꯍꯩꯕꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯛꯄ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯤꯀꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯦꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯔ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯁꯤꯠꯄꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫
ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯎꯕ ꯍꯥꯟꯕꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯊꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯝꯂꯨꯔꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯌꯣꯝꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯠꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯁꯔꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯈꯔ ꯐꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯥꯡꯂꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕꯒ ꯀꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯨꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯟꯊꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯃꯁꯨꯀꯣ ꯇꯦꯛꯆꯅꯤꯡꯃꯜꯂꯤ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯇꯥꯃꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯦꯠꯂ ꯍꯥꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯁꯅꯔꯤꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯣꯟꯊꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕꯅꯦꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯇ ꯇꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯋꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯀꯜꯍꯟꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯁꯨ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯍꯥꯅ ꯐꯀꯣ ꯅꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯐꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯏꯅꯝꯃ ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯎ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯁꯨꯡꯗꯥꯏ ꯅꯤꯄꯜ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯁꯤꯡꯈꯥꯏ ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯃꯊꯣꯏ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯊꯛ ꯂꯩꯈꯥꯔꯣꯜ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝ ꯉꯥꯏꯔꯥꯡꯕꯝ ꯀꯥꯕꯣꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯄꯅꯥꯝꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯂꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨꯖꯝ ꯀꯥꯃꯣꯡ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯇꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯛ ꯇꯣꯡꯕ꯭ꯔꯝ ꯍꯩꯅꯧꯕꯣꯛ ꯈꯥꯌꯨꯝꯅꯥꯡ ꯈꯨꯅꯧ ꯇꯦꯔꯥꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯃꯨꯁꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣꯡ ꯕꯥꯝꯗꯤꯌꯥꯔ ꯍꯩꯕꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯀꯥꯕꯤ ꯍꯧꯔꯥꯡ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯥꯃꯣꯡ ꯁꯤꯐꯜ ꯃꯥꯛꯂꯪ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯀꯩꯅꯧ ꯂꯣꯏꯇꯥꯡ ꯈꯨꯅꯧ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯈꯣꯡꯉꯥꯝꯄꯥꯠ ꯂꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯇꯣꯂꯣꯡ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅꯕ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯨꯝꯗꯤ ꯀꯨꯝꯗꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯥꯏꯒ ꯏꯕꯦꯟꯊꯧ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ
Masanok taloi ahumna tajariye lainingthau kari yawa chingoi nabigadaba singnadana yawa phigai singbiudo ibudawna isanau ahumak taro thangjing aigi harau sakset tamba thaudo khumai sanabagi kalen tha asigi tangkhai chalakledo harau basu khangauroi loigadaba nuja laibak chawbi kumamgi sanarembi asigi awaba asi kokthakdagi thangjing aina thadabiragi khalli ayangli mapanthoi imana isabi madumakni nanau oibi aina pamjabasu yengba ngamtri nuja oibi magi matausi khobak lekhan thana khuning leina kangduna yenglakpa matamda ibudawna luribadi isanau taro sanarembi magi awaba kokpiba ngamba misak adudi mafum asidadi nakna leitido loibi chingleibak amada lotuna leiri taibang adutana sanaremi magi awaba asi kokhanba ngamgani ima koye leimana amuk asumna hairei laining thaugi yawasi nainu kisi thangbiranu nainu kisi thokpirogaba langtaknari nasano oibidi nuja oibi mahaki awaba asi koknaba amukta tawbiyo laining thau ibudo thangjingna aiwa haigi yengohoi haukiba chahi kayagi mamangda idairem taibang pena khongba saurena khalakhibi amaibi tampak taibang oibi oigi lamdang oibi mahaktana sanarembi awaba asi kokpo ngamgadabani ayangli mapanthoi imana amuk asumna hairei nungai jereido sarisu isabi yawa taba asidi nomnu oibi amaibi tampak nungsibanido huireko khulakta lairakta langthrayep jagoi khutek tamduna isabi nangi thawal tawkhiba isabi madi onthokna lapna nasanok aina kubak lekhan thani yengchabada kabui salang khulda lotuna yamlaba chahi kaya asi singu thawal changlaroi sarik chungjau pairaroi singu leibau selaroi ima leimiril sidabina lawai koiral thaktafam leima leinau tabina leitonda famduna ithingbagum panthingbagumna sariwa saksat khredana ningba thungdaba ningba kaiba amagidamak mangli isabi asumna tawrabadi ibudok thangjingna amuk asumna hairei mahaki sariwa sik asi parei handaba yadabani sanglaba chahi kaya ama masana masabu namsinjaduna amaibi tampaki pokna famlamdamna oiriba salangkul asida lotuna leiribani mahapu pokpa panthongna tamni mahapu hek pokwi palemna singmi ningolni loibi sing awangbada satpi lairang tamda puraktuna thakhibi madugi charana sandorakpada tampak singmi tami anigi nungsiraba lipunbu tairibi tampak lawai koibi koirel thakta ima leimirel sidabina kaidongkhiba numit adudagi amai singkhong phamnaiki nungsida imom tampak ningba thungdabadagi angaubi amagum loibi singmai awangbada kaduna singbu chan patta kumduna ngabu faduna pamda chattuna lawbuling lelage ninglaboiri imo nasek nangalna yenbi imo nungsida nangdi thangjing aigi kumhai yawnaba nongdama mana tambibani amotpa leikhomda thambal satpani adubu lairang thambal ado senglaba singu laigi ngaklo khada katpani ni ayang leima imana amuk asumna hairei isabi yawa tabada nasano aigi mitlu pirangdi loktak laijigum ithak hauri ngasai makai walan amata ngangdana leiribi iben thau madu thongang leimadi hikna kapai waising adu tabada koire leimana iben thau yaima thongang leima bu thimsinpiri ibudawna taribra koimum lainura atombi arai leima phoiding lambi chumbi nahal nong porembana lakadaba lambida charot abung marakta ngangklawai da saphongbi ngangkleima yoiren tampokpi khambu pokpi pale mamagi thauda yakhibi arai leima thangjing aina kouga tarabadi khonglei khajik thuraklo khoimom lainura arai leima lainura taret mayam aduga punna chaktaminaduna leirambadagi thangjing nakta nungsetki mamang tharaduna khongdoirai aduga thangjing mangonda khumlari arai leimana laining thau lainura aibu kaubadi karinaya thang pangjaugi takpirogaba
फिगाव सानी याचरी सिंगु करी ननिंग थुंगदबा लैरगी करी ननिंग थुंगंजौ हाइबगी यवा फिगै सिंबिरो इबुदौ थांजिंगना अमुक असुमना हैरेई नुंसीदा नवाई खोनफम ताबदा हई चाक हैया चाक लांग चाक कोन चाक चाक कयादा अगी थौरम थौगाइदा इतेंग पांगलिबी खोइमोम लाइनुरा अतोंबी तारोदो सिंगु अइना पीगदबा सिंथा असि ngasi ahing asina loidringeida inung taini ngandringeida thangjing aigi thobu puduna kabui salang khunda chattuna amaibi tampakpu khomlen manglan chada yawa pauksana duna khoyuma paukselamu thangjing aigi harauba yaudaba yadi adungai chaurena mabu kige miya mamangda mahapu kankibagum sanrembibu kalulao mahapu kanbibagidamak laman thauba natti paukselu arai leimana amuk asumna hairei laining thau paimanung nang piranu haujikti namo loibising laipak salangkul pangcheragi ahing isik khullingai sinthabu pangthok charuragi khongdoiragi do namomdi laining thau asi hairamlaga arai leima mangkhri ayang leima panthoibi imana amuk asumna hairei he taibum yoiba fattaba thabakta mang thaboido horpum khangdaba mapalai mapulai leiti haina khanbrani taibang kumhai yawba fangba taibang mapokpu ten kang upawapal singna kale haibadi nakhoidi khangam loiko namu taibang nakhoina singu aikhoibu singhabadi afaba oiroido amaiba mangi arubi warubi haujikti nakhoigi numit suridako ahing tanglau leina thinglaba matamni loibi singlai pak aduda singmai digi sitpan nungsitna ningai kanba angangumna kaujeng harongna nauthem isei sakni kabui salangkhun asuki matik ningthi jarami salangkhul asi salangthin chinyada leiba phajakraba kun amani salangthin haiba sing asida mante pakhang bagi surung phawi mafum aduda samangkhul haina amasu lei salangkhul asibu ngak silamba ningthaubu kulakpa natragana salang chingsang lakpa haina su kawi matam amada palamba salang chingsang ningthau ama lairami matik mathongna fabada natana leiwat ngwa khangba anaba layengbada maming yamna chatpa kabui salang maiba lairami mabu pako palem panthogi koloi minglenna singthang ngamba kabui lan thaba loktak laima haina kawi matik leiba salang khulni haiba khul asida lotuna sanglaba sei kaya amaibi tampak leirakhi amaibi tampak ahalgi matam oirakle ningaidana aying adu tumli masa mapuroiba hundoklam loibi sing mapam lamdamda singe leirang inge leina kenba ngaibagumna lelammi amaibi tampakna ningaidana tungduna leiringaida yo hen tompokpi khoimom lainura atombi arai leimasu khongdoirakli aduga khomlen manglancha aduda lai aduga asumna hairami arai leime imana khoinau ita haina kuloigi ko sanglaba sahi kaya loibi singlei bakta panbo fut chindamba lura luknung lai jabu thak nakhota yotbu pai pambu u pamlo bu tau nungsida ita adupuni ita nata oibi aina ngasi ahing asida lakpadi singu panthau laining thau moirang thangjingna itabu kauruso moirang haraubu yauru law pausilu haiduna ita nakta khongdoirakpani ita kaurabra ita nangbu adungai nangbu kege miyam mangda huranbini hairabada chaurena nangbu kankhiba kayado haujikti nangbu kankhiba adugi kaujmal piyu laman thauba lakpa natti sauren magi masunupi chanarembi taibang oibido awafunda taredo ita sama mateng panglora lawo asi haiduna paugdamba lakpani khoinau ita chanabi nangi sakiba sari wasak ado pare hallabani do aina khoinau hayeng inung taina ngalabada kike moirang lepakta khongdoiraklo khoinau wari asigi kunmapan suba saruk matang sida loisari wari ase patok saba matamda soikilan kiba yaurabasu mayamna ngakpiyu asigi iroinana
channel asibu subscribe tawdabasingna channel asibu subscribe tawbiramu amasung mayamna video asibu like share amasung comment tawbirau